Us inkomon sa' inch'oolil cho'q eere li yookex chi ilok sa' li hoonal a'in, ka'ajwi' li xyeeb'al eere naq xpatz'b'al xsahilal sa' leech'ool chi junjunqal b'ar xtalimank sa' li hoonal a'in. Sa' inch'oolil cho'q aawe ajwi' laat Freddy, buenas noches, us Freddy sa' inch'oolil cho'q aawe Dios osob'tesinq eere li b'ar nekextalimank sa' li najtil tenamit. Henry Luke, sa' inch'oolil cho'q aawe chab'anyox Henry, laat ajwi' sa' inch'oolil cho'q aawe ajwi' laat. Us Henry wulajaq chik cha us Henry b'antiox aawe wankat en línea. Us b'i' xinkomon ajwi' nawaj xyeeb'al eere ke ani nawulak chiru li b'atz'unk pelot, b'atz'unk b'olotz' kama' nake'xye li qakomon pues ani nawulak chiru us ut ink'a' pues k'a' ajwi' pues wulaj nakeb'atz'un li b'atz'uneleb' ajwi' neke' sa naqil rilb'aleb' naq nakeb'atz'un Barça, Real Madrid pues us cho'q eere laa'ex jarub' equipo nekeb'aanu apoyar us b'aanu apoyar xyaalalil wankeb' cristiano ke'ok chi chi chan tinye aawe tinye re raj chi po'ok chi chirib'ileb' rib'eb' yaal mare qa'equipo yo chi b'atz'unk pero pero a'an yookeb' chi ganarik tumin naab'al neke'xket ut laa'o laa'o nako'ok chi xyeeb'al ke ah ke'in ke chaab'il a'in che nab'atz'unk a'in ka' us wulaj ka'ajwi' te'qab'aanu disfrutar sa' qakomonil li b'atz'unk nawank aran sa' li najtil tenamit us laa'ex ninnaw laa'ex neketaaqe junjunq equipo pues li truuq ani che'il nab'atz'unk us ajwi' nawaj xyeeb'al eere naq naq b'ar nekextalimank pues sahaq sa' leech'ool siempre wanqo rik'in li Qaawa' Dios pe'yaal kama' naxye laj Henry viva Barcelona cha us Henry us a'an la equipo aj Barcelona pues us us ajwi'. Na'alak malaj xe'xpatz' qe li b'ich le li re li retiro chankeb' qe malaj pues wan wan ak xqataqsi chikan sa' li qakanal truuq tex'oq sa' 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 li kanal a'in teek'e clic sa' li foto re perfil re YouTube tex'oq sa' teesik' toj taq'a Taq'a wankeb' li loq'laj b'icheb' a'an. Henry kipatz' al chakej baracha. Feliz equipo equipo ni ano apoyar Henry. Teraj tixnaw b'arwan enub' apoyar todo tinye. Sigan ko okje chi ye'b'al chaq ke in kib'iru'an ke ink'a' pues mejor us ewi ni apoyar la'in. Leina San Luis, San Luis Petén, Henry. Leina San Luis. Laex ajb'arex ajb'ar toj b'ar yowex qilb'al chaq. Toj Estados choq' laj Henry, o sea que Henry us saylal ch'oolejil choq' la ke aran toj Estados Unidos nako'akil chaq. Maria Pop se ch'oolejil choq' ake la'at Maria us naqasik' la b'ich re li San Juan Bosco cha us Maria on naqasi la b'ich sahil ch'oolejil choq' re laj Ramiro ajwi' aran wan New Jersey cha. B'antiox ake Álvaro telaq naq las b'antiox ake nakak'e chaq li kawilal li qach'ool yaal wan naq nawulak li tiempo k'achinaqa xb'aanunkil li junjunq chi k'anjel. Ninnaw la'ex naq ninnaw naab'alex la'ex xexwan sa' Guatemala nakexk'anjelak sa' junjunq chi iglesia us choq' eere ninnaw naab'al xe'ko Estados Unidos sa' k'anjeleb' pues ninnaw akil osea nawan nawil ajwi' naab'al aj k'anjeleb' xe'xkanab' lix k'anjel xe'ko aran Estados Unidos xe'xkanab' li rixaqiil lix kok'al najwan taakileb' chi najwan k'a' chik neke'xpatz' li iglesia k'a' chik neke'xpatz' li ralal xk'ajoleb' pues xe'xtz'eqtaana pues kama' k'a' kama'an us siempre wanqo rik'in li Dios b'ar tooxik b'ar toowanq yaal mare wan naq k'a' naqapatz' li Dios pero Dios siempre wan qik'in a'an maajun wa nokoxkanab'. B'antiox tz'aqal ake Álvaro nakak'e xkawilal li qach'ool. B'antiox ake Freddy ajwi' la'at ajwi' Dios wan aawuk'in. Us mare wulaj xink'e k'anjelak pues hilanqex kama' najye laj Henry toj wulajaq chik cha. Us Henry toj wulajaq chik hilanqex siempre tootijoq naq toohilanq. B'antiox Álvaro, laa'at ajwi' Dios wanq aawik'in rajlal. B'antiox eere. Us Álvaro, wulaj qilqib', siempre leen ninb'aanu transmitir li loq'laj b'icheb', siempre no sé k'a' raj lalaj ki wan naq wan wan naq maajunin, wan naq wankin chaq wan naq laatz' kuu. Naq wan intiempo, q'axal inch'ool ninb'aanu transmitir en vivo. Kajwi' ninpatz' eere li mare wan wankeb' li cristian maji' nakexb'aanu suscribir rib' sa' li canal a'in, ninb'aanu invitar te'xb'aanu suscribir rib' re naq naqataqsi jun chi video pues wulaq lix notificaciones naq laa'o yooko chi taqsink video. Jun video xintaqsi malaj ki ewu naje' ki ewu oxib' hora kaahib' hora xintaqsi ajwi' wan aran sa' incanal xintaqsi chikan truuq te'rab'i, truuq te'k'e comentario aran sa' li junjunq chi video naqataqsi, truuq te'k'e ajwi' me gusta cha like te'k'e li junjunq chi video re naq laa'ex yooqex qatenq'ankil kama'an sa' li qakanal, kama' ajwi' laa'o re yooqo xb'aanunkil, yooqo chi xik, yooq ink'a' toot'ane'q sa' li k'anjel a'in, sa' li canal ajwi' porque naqanaw naq canal a'in, o sea, naqab'aanu tratar re xtaqsinkil li b'ich, li qacostumbre re li qak'aleb'aal qatenamit, ninyal inq'e xtaqsinkil li jun chi video re qacostumbre re li qatenamit, truuq laa'ex teek'e comentario, k'a'ru mas teeraj rilb'al, teekanab' sa' qacomentario re laa'o yooqo leerinkil. Bueno, qab'aanu despedir qib' rik'in lix b'ich laj Henry Luke, laj Emmanuel cha. Qasik'aq wan Henry Luke. Chiru a'an qab'aanu qachaq'rab'i qib' chiru la b'ich laj Emmanuel. Yal insik'aq jun Henry. Choq'aake laa'at María Elena, bendiciones choq'aake siempre. Bueno. Yooqo xchaq'rab'inkil li k'anjel a'in chirix li b'ich laj Emmanuel xpatz' aj Henry Luke. B'antiox eere naq yooqex qilb'al sa' li hoonal a'in. Mare lub'luukex sa' lee k'anjel chaq, no lee laa'o kook'anjelak chiqajunilo. Ya x'oor chikan re naq toohilanq. Dani Álvarez, sahil ch'oolejil choq' aawe. B'antiox Álvaro, laa'at ajwi' sahil ch'oolejil choq' aawe. K'a'ke nawaj wotzb'al eere naq chiru pohatq a'in po wich abril, mayo, xeqe chi chapink video sa' junjunq chi k'aleb'aal. Si k'aleb'aal na'el sa' video us ut ink'a' pues teekuy qamaak timil timil yooqo xtaqsinkil li video re la k'aleb'aal lix iglesia jun k'aleb'aal yooqo xtaqsinkil li video si kama'an ninye si k'ut k'aleb'aal pues us ink'a' pues timil yooqo xtaqsinkil aran qayo'onkil chaq Petén aran qayo'onkil chapok video chapok sa' la iglesia y jun li kok' b'ich aran en vivo yooqo xtaqsinkil a'an li qaproyecto a'an li qavisión chiru hab' li xk'amb'al cho'q xk'amb'al eere laa'ex loq'laj b'ich sa' qchi' sa' k'aleb'aal en vivo malaj qa'anu grabar qataqsi sa' canal a'in. Bueno, qacha'rib' qib' rik'in li b'ich a'in laj Emanuel. Isb'i toj wulaj chiqil qib' pues cheril eere sahil cho'q eere ut feliz noche chijunilex. Wulaj qil ani truuq teecuenti cho'q b'ayaq qe ma truuq laj Barça ma truuq laj Real. Pues bendiciones a todos, feliz noche y que tengan una linda y bendecida noche. Nos despedimos con esta linda alabanza de Navidad que pidió, ¿sabe quién le pidió? Henry Luke. Bendecidos a todos, feliz noche. Bueno, rik'in li b'ich a'an yooqo xchaq'rab'il qib', xqachaq'rab'il qib', pues toj wulajaq b'ichik ut chikuy li maak li Li ani k'a xink'e lix b'ich, lix Maria Rosa, xpa'yo xpa'ach lix b'ich re li cuaresma, pues chakuy li maak Maria, yal chi'eq chikan wan chikan kure chi hilank chinka pues us b'i xq'ehil chikan li hilank wulaj yo'jo k'ehb'al la b'ich Maria, wulaj yo'jo insik'b'al la b'ich ut ha' bin wa yo'jo k'eeb'al, wulaj ewu kahiib' hor oob' hor yo'jo transmitir sa' li programa a'in pues us b'i cho'q eere, sahil ch'oolejil cho'q eere pues toj wulajaq wi'chik.